Hi guys, कल clear LLB CET है. Here's a quick video telling you what to do a day before your exam and on the date of your exam. So kindly keep watching till the end. Alright, कल exam है. Everything that you need to do before the date of your exam. First of all, एक भी और strategy video मत देखो. I know you are on a binge of watching all the strategy videos, tips, tricks, and everything. Please don't change things at the last moment. Okay, it's going to create a very blunderous impact. जैसा अभी तक था, stick to that. जैसे mocks का strategy था, जो chronology था, the questions that you are skipping, just stick to that. Do not try to change your strategies at the 11th hour. This will not have a good impact. Next, extending the previous set topic, do not learn anything new. कुछ भी नया अभी 11th hour पे नहीं सीखा जा सकता. So please stop learning new things. Any concept that you've not done, don't try to do it now. Anything that you might have skipped in LR, वो अभी लास्ट मोमेंट पे सीखने का कोशिश करने का कोई मतलब नहीं है. जो अभी तक सीखा है सिर्फ उससे रिवाइज करो. ठीक है, स्टिक टू दोज. नए कॉन्सेप्ट को लाने की चक्कर में पुराने वाले भी भूल जाओगे. इससे अच्छा पुराने वाले पे फोकस करो, रिवाइज देम, दैट्स इट. नाउ व्हाट एग्जैक्टली टू रिवाइज? Stick to certain things. First of all, in your English section, I want you to revise all your grammar. For math, I want you to revise all your formulas and tricks and strategies, whatever. For GK, I want you to revise all your notes that you were making for month-wise TK or whatever. If you have a magazine, just stick to that. That is it. This is everything that you need to revise. Do not learn anything new right now. There is no point. कल तक याद भी नहीं रहेगा वो. Okay, next is no more mocks. A lot of you might have bought mocks from other private organizations. Okay, might have a guide or something for solving mocks. अभी नहीं करो. एक बुरा मॉक गया, कॉन्फिडेंस यहाँ से सीधा यहाँ जाएगा. So stop doing any mocks now. If you still want to practice, you can solve previous year paper. You can solve a particular sectional test, or you can solve the Atal portal paper also. But no more private mocks. Stop it. Okay. Usually the private mocks are designed in such a fluctuating manner. Some are easy, some are difficult. Just in case you stumbled into a difficult one, your confidence will crash. And the entire exam is all about confidence. It's about approach. If you do not approach it confidently, you will not perform well. So, delusion कहो, जो कहना है कहो, but confidence maintain रखो. जितना प्रिपेयर किया है, जैसे भी है, कॉन्फिडेंटली एंटर करना अपना सेंटर. ठीक है. नाउ इफ योर स्लॉट इज ऑन द 3rd May, which is the second slot or the second date of the exam, I want you to watch out for any sort of new questions that come in. Okay, just obviously the usual set of questions, किस type के question आए थे, but also any googlies that might have come in on the first day's slot. So just kindly keep watching any YouTube videos or anything that is relevant that will update you on everything that happened on the first day slot. Okay, this is everything that you need to be updated on before the date of your exam. Now, on the date of your exam, the most basic thing is please get to the center on time. Now, most of you have centers far, far away. 30 kilometers, 40 kilometers, maybe a whole different city. So please get there on time. They do not admit people who come in late. And also sometimes the center colleges are so big. Sometimes the queue is so big that there's an additional 15 to 20 to 30 minute delay just getting through the queue or just finding the right classroom. So please get to the center on time. Ideally an hour before the gate closes. Do not rush in last moment. उससे परफॉर्मेंस पे भी इम्पैक्ट आएगा. आपका एंजाइटी हाई पीक पे रहेगा. इससे डायरेक्टली यू विल स्टार्ट पैनिकिंग इन द एग्जाम ऑल्सो. तो एकदम ज़ेन मोड मेंटेन करने के लिए प्लीज सेंटर को वो टाइम से पहुंच जाना.
ठीक है, ये रहा एक क्विक चेकलिस्ट, फटाफट से देख लेते हैं क्या क्या लेके जाना है. यू हैव टू गेट प्रिंट आउट ऑफ योर एडमिट कार्ड, कलरफुल, ब्लैक एंड वाइट दोनों चलता है. ठीक है, इसके साथ आपको अपना 2 पासपोर्ट साइज फोटो भी लेके जाना पड़ेगा, चिपकाना पड़ता है. सो मेक श्योर यू आर कैरिंग दोज एज वेल. फिर उसी के लिए यू नीड एन आइडेंटिटी प्रूफ. मेक श्योर यू आर टेकिंग एन आधार कार्ड, अ पैन कार्ड, whatever you have to prove that this is you. Okay, make sure you're reaching the exam on time, have your stationery ready. And then the other thing, now if you're taking a water bottle, make sure it's a clear see-through bottle, otherwise it won't be permitted. In certain institutions, they don't let you take water bottles altogether, but mostly they will let you take in if you have like a clear see-through water bottle. Just get a Bisleri and remove the tag. I think that will be it. Right? No wristwatches, no digital watches allowed. So please don't carry those, and all your electronics should be kept in a bag outside of the center. Next, confidence, delusion, whatever, make sure that is at peak. ठीक है, blind delusion, I don't care. ठीक है, I'm going to rock the exam, I'm going to crush it, ऐसे ही जाने का. ठीक है, डायरेक्टली ILS नंबर देखने लगो, बट हाँ ऐसा जाना का कि मैंने तैयारी किया है, I am good enough to appear and rock the exam. That's it. So make sure you have good enough self-confidence and self-belief, because that is the most important thing that you need to carry to the exam. ठीक है, next is, again, once you get your paper, बहुत ही आराम से पढ़ना. फर्स्ट ऑफ ऑल, आई होप आपका एक क्रोनोलॉजी रेडी है, कोई सेक्शनल टाइम लिमिट नहीं है, तो यू कैन डू वट एवर क्वेश्चन इन वट एवर सेक्शन यू लाइक. उसमें भी वट एवर क्वेश्चन यू लाइक. इफ यू डूइंग वर्बल, वर्ब में अगर आरसी पहले करना है तो पहले करो, बाद में करना है बाद में, पहले वो कैप के निकालने हैं आप पहले वो कर सकते हैं. तो जिस तरह से अप्रोच करना है उसका एक डिज़ाइन आई होपफुली अभी तक रेडी है. फिर उसी को स्टिक करना, पैनिक मत करना. 1-2 क्वेश्चन ऐसा दिख गया कि ओ ये तो किया ही नहीं, डोंट स्टार्ट पैनिकिंग. ठीक है, बहुत लंबा पेपर है, आगे चल के इजी क्वेश्चंस भी मिल ही जाएंगे. ठीक है, 2 क्वेश्चंस, अगेन मैंने कॉन्फिडेंस कहा, ओवर कॉन्फिडेंस नहीं. तो 2 क्वेश्चंस करके सीधा ILS प्लीज मत पहुंच जाना. फालतू का ओवर कॉन्फिडेंस विल अगेन give space for complacency. You might get too complacent, and then that is not a good attitude for the paper. So make sure you are confident, make sure you are approaching the paper critically and rationally and not egotistically, where you're just attempting it as per ego. ठीक है, जो नहीं आता है उसको स्किप किया जा सकता है, उस पर ज़्यादा समय वेस्ट मत करो. ठीक है, first 2 questions only determine the mood for the rest of the paper, not your future. So until and unless the whole paper is attempted, do not comment or do not decide what is going to happen after the paper is done. ठीक है, तो ना कि सिर्फ ILS, अगर 2 डिफिकल्ट क्वेश्चन भी आया ना तो अपना कॉन्फिडेंस पे इम्पैक्ट मत आने देना उसे. नेक्स्ट, एक्सटेंडिंग द सेम पॉइंट, ईगो से नहीं, कॉम्पिटेंसी से काम करो. मैंने मैथ्स का ट्यूशन स्पेशली इसी एग्जाम के लिए लगाया था. मैथ्स तो मैं करके ही आऊँगा, सारे के सारे करके आऊँगा. मेरे को सर को क्या जवाब दूंगा वरना. डोंट डू दैट. यू आर नॉट आंसरेबल टू एनीवन बट योरसेल्फ. अगर कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है, मैथ्स में बैठ के फालतू में 2-3 मिनट का मैंने रफ वर्क सॉल्व भी किया, फिर भी नहीं मिल रहा है मुझे, तो 10 मिनट और लगाने का कोई मतलब नहीं है. लीगल बाकी है, जीके बाकी है अभी. सो अगर नहीं आ रहा है क्वेश्चन, स्किप या जो भी है तुक्का लगाओ एंड आगे बढ़ो. व्हाटएवर इज क्लोजेस्ट टू योर आंसर उसको टिक करो और आगे बढ़ो. ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करना. तो ईगो से नहीं, कॉम्पिटेंसी से काम करो. ठीक है, सी वेयर यू आर मोस्ट कॉम्पिटेंट. पहले सारे स्ट्रेंथ्स करना, फिर वीकनेसेस पे पहुंचना. ठीक है, लास्ट पॉइंट इज throughout the paper, you should be in a very zen mode, even a day before your paper. Okay, some people have 2 days left for the paper. Both of these days should be a zen mode on. Please do not hyperventilate. Please do not get anxious. Do not have a panic attack. All of this is going to manifest physically. You might get a diarrhea. You might start throwing up. You might get a high fever. If all of these mental
burdens are too overwhelming for your body, they're going to start reacting in it. So please, right now, be in a complete Zen mode, calm down, listen to music, exercise, whatever you want. अभी नहीं पढ़ने का है तो राइट साइड में रख दो बुक्स. If you've done enough papers, if you've done your revision, सब साइड में रख दो and just relax. लास्ट का 2 दिन का जीके भी नहीं पूछेगा तो डोंट वरी अबाउट दोज इज वेरी. Relax, have your Zen mode on, have your confidence on, and that is pretty much it. Okay, just have all your essentials ready, be well prepared for a 1 day before the exam, wear cool clothes. Okay, sometimes your center, not all centers might have ACs, so please don't consider that national exam hai to AC hoga hi. No, most exam centers will not have an AC, so wear a cool, light t-shirt, because if you wear something hard or dense or thick, you're sweating throughout the exam and again might impact your performance. So wear something cool, okay? Similarly, niche bhi wear something cool but full. Do not wear layers or jackets because it could be suspicious and they might ask you to take it off. So just wear simple clothes, have your confidence on, and that's it. Okay, have your essentials ready. And if there's anything, any apprehensions, use the comment box to express those. I will try to comment them before the date of your exam. That's pretty much it. Thank you so much for watching. Kindly like, subscribe the channel, like the video, and share with all the other people who are also appearing the exam with you. Thank you so much.